Vera vivía en un pequeño pueblo de Castilla-La Mancha, llamado Villanueva del Río, donde todo el mundo se conocía y los rumores corrían más rápido que la brisa que bajaba del río Tajo en primavera. Tenía 34 años y estaba casada con Pablo, un hombre trabajador y honesto que se ganaba la vida en la central eléctrica local. Su vida juntos era tan monótona y repetitiva como el trayecto de los autobuses que daban vueltas sin fin alrededor de la Plaza Mayor. Aquella mañana, el sol ya quemaba con fuerza. Vera vestía un vestido azul celeste de algodón, con diminutas florecitas estampadas, casi transparente bajo la luz del sol, y sin ropa interior, porque el calor era insoportable y la tela se pegaba a su piel. Recogió su pelo en un moño rápido y salió hacia el mercado a comprar leche, huevos y un poco de eneldo para la ensalada. Fue allí donde lo vio por primera vez. Nico, el hijo de una antigua compañera de trabajo de su madre, lavaba los escaparates de una cafetería pequeña y privada. Delgado, moreno y con unos 26 años, llevaba una camiseta gris pegada al cuerpo por el sudor, el pelo oscuro mojado y pegado a la frente, y unas manos fuertes y ásperas que delataban su trabajo con madera y metal. «Buenos días, señora Vera», le dijo con una sonrisa pícara, como si ya supiera que ella notaría la gota de sudor que resbalaba por su cuello hasta su clavícula. Ella respondió con un seco buenos días, mientras su corazón latía con un extraño eco. Nico había llegado al pueblo hace poco, buscando trabajos donde pudiera, y Vera lo había visto antes, pero ese día todo parecía diferente. Al día siguiente, casi por casualidad, volvió a pasar por el mismo camino. Él estaba allí, entre espuma y reflejos de sol, y comenzaron a hablar. Ella reía, él escuchaba, y sus miradas se enredaban en los dedos de Vera, en la curva de sus rodillas, en cómo el vestido acariciaba suavemente su cuerpo. Cada día que pasaba, Vera sentía que caminaba hacia un precipicio. Cambiaba sus vestidos por otros más ligeros y frescos. Ese día llevaba un vestido blanco casi etéreo, con un escote profundo en la espalda que dejaba ver su piel bronceada y la curva de sus omóplatos. ¿Lo quería? Dios, sí. Una tarde, él se acercó más de lo habitual y susurró: «Tienes polvo en la mejilla». Y tocó su rostro con un dedo cálido y lento. Ella no se apartó. Esa noche, en pijama y sola, recordó ese contacto, soñó con sus manos deslizándose por sus caderas, levantando el vestido. Se despertó sobresaltada, con la culpa y la pasión ardiendo en el pecho. Pablo había salido de viaje por trabajo durante 3 días. Vera no planeaba nada, pero al tercer día, con el calor insoportable, salió a la calle y caminó hacia Nico, como si una fuerza ajena la guiara. «¿Me ayudas con el coche?», preguntó, aunque sabía que solo buscaba una excusa. Él asintió y la llevó a un patio trasero donde una vieja furgoneta estaba aparcada a la sombra de un par de olmos. Vera se sentó en el capó, cruzó una pierna sobre la otra y su vestido se subió un poco más de lo que debería. Nico notó el detalle y sonrió mientras lavaba la espuma que burbujeaba en un cubo. El agua resbalaba por su muñeca y la vena de su cuello, y todo estaba en pausas silenciosas. «Tienes ojos de lince», dijo de repente. «¿Y tú hueles a pan recién hecho y gasolina?», respondió ella sin entender muy bien qué decía. Se acercó despacio. La gota que cayó de su pelo al suelo, el roce de sus manos en sus rodillas, el beso ligero en su hombro. Vera sintió que el mundo se detenía. Fue su primer beso, cálido, húmedo, con un sabor a jabón y algo descaradamente prohibido. Duró tanto como el susurro de las hojas sobre sus cabezas. Retrocedió sin decir nada, pero ya era demasiado tarde. Durante casi una semana evitó volver a verle. Intentaba vivir como antes, levantándose temprano, preparando la comida, planchando las camisas de Pablo con la precisión de siempre, tratando de mantener el orden, pero algo dentro de ella ya estaba roto. Se encontraba a menudo mirando por la ventana, como esperando que él apareciera. Pero Nico no venía, y su pecho se apretaba, como si el miedo y la nostalgia se disputaran el control. Una tarde, Pablo volvió a casa con una cámara antigua. «El sábado iremos a la finca», dijo, «haré retratos tuyos, como antes». Vera asintió. Recordaba cómo le encantaba fotografiar sus hombros, su cabello, la manera en que ella alisaba el mantel arrugado. Aquello solía ser tierno. Ahora, solo un eco. El sábado, vistió un vestido largo de lino color carne, sin mangas, que marcaba su cintura y que, por supuesto, no llevaba sujetador.
Quería que él no lo notara, pero que lo sintiera. Se sentía como una actriz en una doble obra, jugando a esconder un secreto. En la finca, Pablo tomó fotos, alabó su perfil, y ella pensaba en otras manos, en cómo Nico rozaba su mejilla sin tocarla, en los suspiros cortos que le arrancaba el viento al levantar su falda. Quería que alguien viera eso, que alguien lo deseara. Pasaron los días y al final Vera volvió a buscar a Nico. Lo encontró cargando cajas para la cafetería. Al verla, se quedó congelado un instante. «Desapareciste», dijo bajito. «Estoy casada», fue la excusa de Vera. «Llevo esperándote», respondió él, acercándose, pero sin tocarla, solo con el aliento en su sien. «Tu cuello huele a miel o a miedo». No se tocaron, solo se quedaron muy cerca, y en ese silencio había más que en cualquier caricia. Aquella noche, Nico le esperaba junto al portal de su casa. Vera salió descalza, con un camisón fino casi transparente y un albornoz ligero que dejó caer al suelo sin darse cuenta. La brisa fresca de la noche jugaba con su cabello suelto y sus pies desnudos rozaban el asfalto frío. Él la miró con una mezcla de deseo y ternura, y susurró: «Estoy perdiendo la cabeza, solo quédate aquí, no te pido más». Ella se acercó y él apoyó su mejilla contra su cintura, aspirando el aroma de su piel. No hubo palabras ni besos, solo una sed profunda que los mantuvo pegados en la oscuridad, conscientes de que no tenían derecho a ese instante, pero incapaces de separarse. Al amanecer, volvió a ser la esposa perfecta. Preparó el desayuno, planchó las camisas de Pablo, trató de evitar cualquier pensamiento prohibido, pero su cuerpo recordaba cada toque, cada calor de sus manos. Pasaron los días, y finalmente se atrevió a ir a su encuentro, vestida con una blusa blanca sin sujetador y una falda corta que dejaba entrever sus piernas. El perfume de su piel se mezclaba con el de la ropa ligera, y su mirada era un peligro. Nico vivía en el desván de la casa de su tía, donde el olor a madera vieja y polvo creaba una atmósfera íntima y secreta. Se miraron en silencio. «Te quiero», dijo ella, «pero no destruiré tu vida». Él negó con la cabeza. «Ya no estás entera», respondió, y se acercó lentamente para quitarle la blusa. No pasó nada más. Solo se tumbaron juntos, sintiendo el calor y la respiración del otro, como si aprendieran el lenguaje de los cuerpos sin pronunciar palabra. Cuando regresó a casa, encontró a Pablo en la cocina mirándola con ojos que parecían atravesarla. «Llegas tarde, hueles a otro jabón», dijo sin levantar la voz. Ella no respondió, solo fue al baño y lloró, ahogada entre el miedo y el deseo. Después de esa noche, todo cambió. No podía fingir que nada había pasado, y seguir adelante le daba miedo. Pablo comenzó a notar la distancia, aunque nunca preguntó directamente. Sus miradas silenciosas eran cuchillas que atravesaban el alma, y él se volvió más callado, más distante. Vera, en cambio, empezó a cuidar más su imagen. Elegía con esmero sus vestidos, como aquel vestido gris con botones desabrochados que usó para pasear entre las estanterías polvorientas de la biblioteca del pueblo, donde por casualidad se encontró con Nico leyendo un libro de Rubén Darío. «¿Te gusta leer?», preguntó con fingida sorpresa. «Claro, no creí que solo limpiara coches», respondió él con una sonrisa triste. La acompañó hasta la salida y bajo un viejo olmo en la esquina de la calle se detuvieron. «¿Por qué viniste aquella noche?», preguntó con calma, aunque la tensión era palpable. «No podía evitarlo», confesó ella, y puso su mano sobre el pecho del joven. Su corazón latía acelerado, y él la atrajo hacia sí con lentitud, como pidiendo permiso. Ella se dejó llevar. Montaron en su vieja bicicleta y se dirigieron al río, donde el aire era fresco y libre. Ella llevaba una blusa ligera con lazos que se movían con el viento y una falda que acariciaba sus caderas. Sentados en la hierba, él la miró fijamente y dijo: «Eres hermosa cuando estás triste». «Siempre estoy triste», respondió ella, apoyando la cabeza en su hombro. Sus labios se encontraron de nuevo, esta vez sin miedo, sin prisas, queriendo aprender el sabor del otro. En el camino de regreso, Nico le dio su chaqueta y murmuró: «Hueles a mi piel, para que lo recuerdes». Vera guardó aquel recuerdo toda la noche, mientras Pablo descubría en el perchero una prenda que no era suya. Sin decir nada, la miró con ojos que ya lo sabían todo pero se negaban a creerlo. 2 días después,
escuchó a Pablo hablando con un vecino en la calle, con voz baja pero firme: tendrás que vigilar a tu mujer, que anda un joven por aquí que no pinta nada. El miedo y la culpa la atraparon, y se refugió en el baño, mirando su reflejo a través de la fina tela del camisón, sintiéndose hermosa pero destrozada. Esa noche le escribió a Nico: no vengas más. Tengo miedo. Él respondió: no puedo evitarlo, pero si quieres que me vaya, solo dilo. No dijo nada, ni lo llamó, ni lo invitó, pero todo dentro de ella se rompía como un cristal al borde del abismo. Entonces empezó lo peor. Pablo llegó tarde del trabajo y desde la ventana vio la sombra de Nico sentado en un banco frente a su casa, fumando y mirando directamente hacia la ventana de Vera. Ella cerró las cortinas, se sentó en el suelo y dejó que el temblor y el ruido de su cabeza la invadieran. ¿Era amor o locura? Desde entonces no abrió las ventanas ni de día ni de noche. El mundo fuera era peligroso, demasiado visible, y la casa vecina parecía absorber sus secretos en silencio. Pablo se volvió casi un extraño. Apenas hablaba, y cuando lo hacía, sus palabras eran como fantasmas de lo que fueron. Vera dejó de usar ropa transparente en casa, se cubría con jerseys gruesos y faldas largas, recogía su melena en un moño apretado, intentando parecer normal. Pero su cuerpo recordaba cada beso robado, cada caricia prohibida, y eso la quemaba por dentro. Una tarde, Pablo trajo una botella de vino y propuso cocinar juntos, como antes. Vera se puso un vestido rojo con la espalda descubierta, de esos que usaba cuando aún quería seducirlo. Él la miraba como si intentara recordar o quizá despedirse. Bebieron mucho, se abrazaron, pero ella sentía que no podía corresponder. «¿No estás aquí?», le dijo él en voz baja, levantándose de la mesa. Ella no respondió. Él se fue a la habitación y ella quedó sola con la música, el vino y el temblor en el pecho. Días después, recibió una llamada de Inés, una vecina. «¿Te han visto con un chico en el río? Decían que os abrazabais». «Los rumores corren rápido, Vera». Su corazón se hundió y supo que ya no podía esconder nada. Esa noche, Pablo no volvió a casa y llamó de madrugada. «Estoy en casa de mi madre, piensa que quieres, yo también lo haré». Vera estaba en la cocina, descalza y con el camisón pegado a la piel, mirando la oscuridad. Entonces, un golpe suave en la ventana. Era Nico, empapado por la lluvia, con la camisa negra pegada al cuerpo y el pelo desordenado como si hubiera perdido el rumbo en un bosque. No podía no venir. «Te necesito». Ella abrió la puerta, y sin palabras, se dejaron llevar por la necesidad y el miedo. Él la cubrió con su chaqueta, y en ese roce había toda la pasión, el dolor y la culpa del mundo. Se acostaron juntos en la alfombra, sin hablar, aprendiendo que a veces el silencio es el lenguaje más íntimo. A la mañana siguiente, Nico se fue, y Vera vio cómo la lluvia borraba las huellas de sus pasos. 2 días después, Pablo regresó con papeles en la mano. «Quiero el divorcio. Sé todo. Ya no quiero retenerte, pero ya no sé quién eres». Ella se sentó al borde de la cama, sin fuerzas. «Nadie te tocará. Me iré si hace falta». Él solo dijo: «Vera, vete», y se encerró en el baño. Mientras recogía sus cosas, encontró una vieja foto donde ella, joven y risueña, vestía aquel vestido rojo, y Pablo la miraba con adoración. No pudo contener las lágrimas. La mezcla de dolor y culpa la ahogaba. Al salir de su casa con una maleta, vio a Nico acercándose con un paraguas y aquella mirada cálida y torpe que la había enamorado. «¿Todo empezó con esto?», preguntó él. «Sí», respondió ella. Pero justo en ese instante, una voz detrás de ellos los detuvo. «Señora Vera, espere». Se giraron y un hombre con un paquete en las manos apareció. «Puede que esto le interese», dijo, entregándoles unas fotografías. Era ella y Nico, en el río, en la biblioteca, cerca del portal de su casa. La gente debe saber con quién viven. El mundo volvió a romperse, esta vez con un estruendo que hacía temblar el corazón de Vera. Con las fotos en mano, sintió que sus dedos no le respondían y que la vergüenza la envolvía como una sombra fría. Arrastrando los pies, se alejó del portal mientras el sol brillaba con fuerza, pero ella sentía que todo se oscurecía a su alrededor. En la estación de trenes, Nico la sujetó de la mano y por primera vez vio miedo en sus ojos. Ese joven valiente y fogoso ahora parecía un niño. «Nos iremos», susurró, «a cualquier parte, menos aquí».
Ella preguntó, ¿de quién huyes? Él calló. El tren llegó y ella vio pasar vidas ajenas mientras la suya se quedaba atrapada entre lágrimas y deseos. Pero no subió al tren. Juntos caminaron hacia el viejo paseo junto al río, donde todo había comenzado, sentada en un banco de mimbre, descalza, con los pies sobre la barandilla, respiró hondo el aire de agosto, cargado de polvo, humo y agua. Sabes, dijo, no te elegí a ti. Me elegí a mí misma. A la que llevaba tiempo desaparecida. Él la miró sin palabras, y por primera vez sin rencor. Pensé que nos elegías a los dos. Ella se dio la vuelta, entre nosotros no sobrevive nada. Todo arde. Sin más, Nico se levantó, le puso su chaqueta sobre los hombros y dijo, aún así, me alegro de haberte conocido, aunque no te quedes. Y se perdió en la multitud sin hacer ruido ni escenas. Semanas después, Vera se mudó a una casita en un pequeño pueblo cercano, con una vieja chimenea de leña y paredes desconchadas. Trabajaba en la escuela local, dando clases de literatura y contando a los niños historias de sentimientos que no se pueden poner en palabras. Pablo nunca llamó, el divorcio fue rápido, y Vera aceptó la soledad como castigo. Nico le envió una carta desde Madrid, decía que había encontrado trabajo y que leía a Rubén Darío, y que tenía un perro llamado Verbena. Sin reproches, sin lamentos, solo una frase al final, no te retengo, pero siempre estarás en mí. Ella colgó esa carta en la pared, un recordatorio de que a veces, seguir el deseo puede destruirlo todo, pero también puede ser el comienzo de algo nuevo. En otoño, hubo un incendio en la granja del vecino. Vera se despertó con el olor a humo, salió descalza y en camisón, con el viento enredando su pelo, viendo cómo las llamas devoraban la madera vieja. La gente corría y gritaba, pero ella se quedó quieta, comprendiendo que esa era su vida, todo lo que había sido se quemaba, y solo quedaba lo que estaba por construir. Con un cubo de agua en las manos, entre el hollín y el agua fría, sintió que alguien la observaba. ¿Sería el viento? ¿O acaso la memoria? La memoria, que como una sombra, siempre está detrás, inevitable, y griega, a veces, en sus sueños, volvía a ver a Nico con su camiseta gris, las manos que olían a jabón y hierro. Despertaba, respiraba y seguía viviendo. Los días en Villanueva del Río transcurrían con la calma tensa que solo las heridas abiertas saben provocar. Vera se había instalado en la casita de su tía, un refugio modesto con paredes desconchadas y una chimenea que, aunque vieja, llenaba el hogar de un calor acogedor. Allí, entre libros y niños curiosos, daba clases de literatura en la escuela del pueblo. Su voz, suave y medida, narraba versos y relatos cargados de emociones que ella misma apenas se atrevía a nombrar. Aquel otoño, el aire estaba impregnado de una melancolía dulce y amarga. Sus vestidos eran ahora más discretos, tejidos gruesos que cubrían su piel como una armadura contra los recuerdos. Pero en sus ojos había un brillo nuevo, una mezcla de tristeza y fuerza que hacía imposible ignorarla. Una tarde, mientras ordenaba libros en la biblioteca del colegio, encontró una carta inesperada entre las páginas de un viejo poemario de Gustavo Adolfo Bécquer. La letra era familiar, Nico. En el papel, él contaba que había conseguido trabajo en una librería de Madrid, que leía con avidez y que había adoptado un perro llamado Verbena. No había reproches ni preguntas, solo una frase al final que parecía un susurro, no te retengo, pero siempre estarás en mí. Vera sonrió con tristeza y colgó la carta en la pared, junto a una fotografía donde ella, joven y radiante, sonreía con el vestido rojo de espalda descubierta, y Pablo la miraba con adoración. Aquella imagen era ahora un recuerdo lejano, una promesa rota. Una noche, el sueño la llevó de nuevo a la orilla del río. Allí estaba Nico, con su camiseta gris, manos ásperas y olor a jabón y hierro. Sus dedos exploraban suavemente la curva de su espalda, y sus labios rozaban la piel con una ternura prohibida. Vera despertó sobresaltada, el corazón latiendo como un tambor, y supo que, a pesar de todo, esa pasión seguía viva en algún rincón de su alma, pero la vida en el pueblo no era fácil. Los murmullos y miradas seguían persiguiéndola, y el peso del pasado pesaba como una losa. Una noche, mientras cerraba la ventana de su habitación, escuchó un ruido extraño en el jardín. Al asomarse, vio una figura oscura que se desvanecía con la brisa. No era la primera vez que sentía aquella presencia, como si alguien o algo la vigilara desde las sombras. El misterio se había instalado en su vida, y con él,
una pregunta que no quería responder: ¿estaba realmente libre, o las cadenas del pasado y los secretos aún la ataban con fuerza? Mientras se adentraba en la noche, con la luna reflejada en el río y el susurro de las hojas como testigos, Vera sabía que su historia estaba lejos de terminar, y que el próximo capítulo sería aún más intenso y peligroso. El otoño en Villanueva del Río se volvía cada día más frío y gris, pero en la pequeña casa de Vera, una cálida luz dorada se colaba a través de las cortinas raídas. Aquella tarde, ella vestía un suéter de lana gruesa color mostaza que realzaba el tono bronceado de su piel, y una falda larga de terciopelo verde oscuro que acariciaba sus piernas al caminar. Sus pies, cubiertos con calcetines de lana, parecían buscar el calor que el otoño negaba. Después de la escuela, mientras ordenaba los libros en la biblioteca del pueblo, encontró una vieja caja de fotografías bajo una mesa. Al abrirla, vio imágenes de su juventud, de esos días felices con Pablo, y entre ellas, una foto que la hizo estremecer. Era una instantánea de ella y Nico en el río, la falda ondeando al viento, sus miradas entrelazadas en un secreto que nadie debía conocer. De repente, un ruido seco la hizo volverse. En el umbral, un hombre de mediana edad con una expresión grave sostenía un sobremanila. «Señora Vera, esto ha llegado para usted», dijo con voz baja y una sonrisa forzada. Era una carta sin remitente, con el sello del ayuntamiento. Al abrirla, Vera leyó unas líneas escritas con una caligrafía desconocida. «Hay cosas que no pueden quedar enterradas. El pasado regresa cuando menos se espera. Cuida tu sombra, porque no todo lo que se esconde en la oscuridad es olvido». Sintió un escalofrío recorrer su espalda, y la habitación pareció oscurecerse por un instante. Cerró la carta con manos temblorosas y miró por la ventana hacia el río, donde las aguas corrían tranquilas bajo la luna. Esa noche, mientras intentaba dormir, escuchó pasos fuera de la casa. Se asomó y vio una silueta que desapareció entre los árboles. El corazón le latía con fuerza, y una mezcla de miedo y curiosidad la impulsó a seguirla. Vestida con un abrigo ligero y botas de ante, salió al jardín. La figura se detuvo junto a un viejo roble, y cuando Vera se acercó, una voz conocida susurró: «No puedes huir de lo que fuiste, ni de lo que eres». Era Nico, con la camiseta gris y las manos marcadas por el trabajo, pero en sus ojos había una sombra diferente, un secreto que pesaba más que el amor. Ella quiso preguntar, pero las palabras se ahogaron en el aire frío. Solo pudo asentir, mientras él le tendía un sobre que contenía fotografías y cartas antiguas, evidencias de un pasado que alguien quería ocultar. El misterio se espesaba como la niebla sobre el río, y Vera comprendió que su vida estaba a punto de cambiar para siempre. La historia que creía haber dejado atrás regresaba con fuerza, y esta vez, no habría marcha atrás. El invierno llegó a Villanueva del Río con un manto gris que cubría las calles empedradas y las copas desnudas de los álamos. En la pequeña casa de Vera, la chimenea crepitaba, lanzando destellos anaranjados sobre las paredes gastadas. Ella vestía un vestido de punto ajustado color burdeos que resaltaba sus curvas con delicadeza, y unas medias negras que dejaban entrever la piel con un sutil juego de luces y sombras. Sus labios, pintados de un rojo intenso, contrastaban con la palidez de su rostro, mientras sus ojos reflejaban un fuego contenido, mezcla de miedo y determinación. Aquella tarde, mientras preparaba té en la cocina, el teléfono sonó con un timbre seco que cortó el silencio. Al otro lado, una voz masculina, grave y pausada, le dijo: «Vera, sabes que no puedes escapar. Todo lo que ocultas está a punto de salir a la luz». Antes de que pudiera responder, la llamada terminó. El corazón le dio un vuelco y un escalofrío recorrió su espalda. Se miró en el espejo del salón. Su vestido y su postura mostraban una mujer que había aprendido a esconder el dolor bajo una máscara de elegancia y control, pero sus ojos delataban la tormenta interna. Decidió salir a dar un paseo para despejar la mente. Caminó por las calles mojadas de la villa, con la bufanda roja enrollada alrededor del cuello y las manos hundidas en los bolsillos de su abrigo. La lluvia fina le empapaba el cabello, que caía en ondas suaves sobre sus hombros. En un callejón oscuro, una sombra se deslizó detrás de ella. Vera apretó el paso, pero una voz familiar susurró: «Tranquila, soy yo». Era Nico, con el rostro serio y las manos cubiertas por guantes de cuero. «Tenemos que hablar», insistió. «Hay cosas que no entiendes, pero debes saber la verdad antes de que sea demasiado tarde». Los llevó a un café apartado, donde la luz tenue y el aroma a café recién molido creaban un refugio contra el frío y la amenaza invisible que los perseguía.
Mientras hablaban, él le mostró cartas y fotografías que revelaban secretos enterrados, conexiones inesperadas y traiciones que alcanzaban más lejos de lo que Vera había imaginado. Ella bebió un sorbo de café, sintiendo como el calor bajaba por su garganta, y pensó en Pablo, en su matrimonio roto, en la mujer que había sido y en la que ahora luchaba por ser. Cuando salieron del café, la noche se había cerrado del todo. Nico tomó su mano con fuerza y dijo, no estás sola en esto. Pero cuidado, porque hay quienes no querrán que descubras la verdad. Al separarse, Vera repitió para sí misma con voz temblorosa, ¿quién puede protegerme cuando el peligro viene de todos lados? Mientras caminaba hacia su casa, una figura observaba desde la penumbra, y su sonrisa era tan fría como el invierno que azotaba el pueblo. El juego apenas comenzaba, y Vera sabía que el próximo movimiento podía ser el último.